Bani model D sadari on, ibere do panorang hubanta kuria ni Tuhan, na sihol padaskon hesaksion, marhitei pengalaman iman, atap pe berupa pujian. Ase dear ma ipersiapkon hita bei tene. Janah na paopatkon, hata haporsayaon, ai ma ibuat humbani Niseanum. Ase pardiatei hita holi bani layar TV-ta tene. Ya, tarpuji ma goran ni Tuhan simada goluhta, na totap marmudu-mudu, janah mambere na porlu banta. Ipargogohi do hita laho mandompakkon bage-bage na masa bani goluhta bei. Sadari on, imasuki hita ma Minggu pa-15-hon dob Trinitatis, ibagas topik mingguan, Sari do Jahowa bani halak na galek. Tema kegiatan GKPS tahun 2025, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Pakon subtema, lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan, halani domma ipilih, janah itotapkon hita laho marbuah. Ase hubanta huria ni Tuhan, pasirsir hita ma hadirionta, mulai hita ma ibadahta, ibagas na martarima kasih pakon marmalas ni uhur, jemaat ibere panorang saat teduh. Amin. Huria na ihaholongi Tuhanta Jesus Kristus, ase riap ma hita jongjong, alo-alo hita parroh ni Tuhan marhitei doding Haleluya, nomor 412, bait 1, bait 2, pakon bait 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pardear layak do Jahowa, benteng bani panorang hasosakan, anjaha itanda do na marhaporusan Bani. Ham Tuhan Naibata parholong atei banggal, Ham do harohan ni apoh-apoh na tarsulur hubani halak na marpusok ni uhur, ampa gogoh na sumurung hubani halak na ibagas hagalekon. Tatap Ham ma hanami na martumpu on, ase malas uhurnami janah margogoh mandompakkon bagei ni hamaholon. Tangihon Ham ma pangindoannami on, Ham Tuhan sipangapoh, haporusan, parbasahan pakon batar-batar na toguh, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ai ambit lang mian Tonduy Napansing in bani uhurta, hansi ragam ma ra anggo parlahouta. Halani ai ringgas bei ma hita pasangap Naibatanta, ase sorap tongtong tunggung ni Tuhan in bai hita kuriaNi. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 90, bait 1, bait 2 pakon bait 3, janah bani bait na patoluhon, riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, paridop ni uhur mangidah hanami. Na roh do hanami jolma pardosa on hu lobeimu, masopotkon dosanami na buei in. Hotop do hiranan hasoman, na mangarapkon pambahenan na madear humbennami. Gati homa do hanami lang parduli hubani hasoman, janah gati hanami hurang sirsir manjalo pardearan humbani hasoman. Habasaron, halayakon pakon lumbang ni uhur, gati lang jumpah bannami. Hurang sirsir mangarusi pingkiran ni hasoman, parsahap pakon pambahenannami, gati paroh ringis ni hasoman. Gati lang na madear ibahen hanami balos ni na lang madear, na binahen ni hasoman dompak hanami. Hurang do hanami manonggohon hasomannami. Hurang ringgas do hanami mangapohi halak na ibagas pusok ni uhur, patoguhkon halak na ibagas hagalekon pakon pandolean. Sonai age padannami dompak Ham, gati do lang isuhuni hanami. Halani ai ma ase roh hanami masopotkon dosanami, maidop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami in. Pargogohi janah ajari Ham ma hanami mandalankon hatamu ibagas goluhnami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo isopotkon hita dosanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani haganupan hagedukon. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Malas ma tongon uhurta, na domma isasap dosanta. Janah pataridahkon hita ma tongon bani na mandodingkon Haleluya nomor 241, bait 1, bait 2, pakon ni bait 3. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Jeremia bindu 22 ayat 13 das hubani ayat 19. Bursik ma ia na pajongjong rumahni marhitei hagedukon, ampa na paulihon anjung-anjungni marhiteihon ni uhum. Na marsuruh hasomanni mangkorja seng margaji, na so mamberehon upahni bani. Na mangkatahon, paulihonku ma bangku rumah na banggal, na markamar-kamar, na lumbang i atas, anjaha na mambahen marjendela ai, ilapis bani hayu ase, anjaha ibahen marset sigerger. Nini uhurmu, raja ma ho, halani marpala-pala ho marrumah hayu ares? Ia bapamu ai, lang mangan minum do ia, tapi idalankon do hasintongan ampa hapintoran, gabe marsonang-sonang do ia. Sintong do panghuhumionni bani na madoyuk pakon na masombuh, anjaha mardohar do, ai lang sonai parlahou ni sitandai Ahu, nini Jahowa. Tapi anggo matamu pakon uhurmu pitah dompak untung na so pintor do laho, dompak na manduruskon daroh na so marpipot, anjaha na mandalankon odoh-odoh ampa paksa. Halani ai sonon do hata ni Jahowa pasal si Joakim, anak ni si Josia, raja ni Juda, seng anjai tangisan ni sidea ia mangkatahon: Aih saninangku, atap aih botouhu. Seng anjai doruh-doruh sidea pasalsi mangkatahon: Ham tuan nami, atap Ham marsangap na marmulia. Songon halode do ia tanomon, isarat anjaha isampakkon hu darat ni horbangan ni Jerusalem. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Domma ipasingat Tuhan hita marhitei nabi Jeremia, ase hita na pag manendel pakon na hengkeng hobal bai hata ni Tuhan, roh ma hita hubani Tuhan, janah rosuhni ma pitah bahen hita i dunia on. Mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 145, bait 1, bait 2 pakon ni bait 3, janah bani bait na patoluhon, riap ma hita jongjong. haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata na sasada in, Bapa parpuhoan na so tarimbang, na marumpa langit pakon tanoh, ronsi haganup na tarida ampa na so tarida. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinubuhkon ni Bapa in sanggah na pe dong dunia on. Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na itubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in, marhiteihonsi do ijadihon haganup. Halani hita jolma pakon na rohanta do susu Ia hun nagori atas, na gabe daging marhitei Tonduy Napansing humbani si Maria sanggah na pe hariapan, anjaha gabe jolma, na iparsilangkon manghophop hita bani panorang ni si Pontius Pilatus, na haru na pangit janah itanom. Anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon mangihutkon surat in, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Bapa in, janah mulak magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Seng dong ujung ni harajaonni. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombahon janah sipasangapon rap pakon Bapa ampa Anak in, na dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, kuria parsadaan na mapansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, bahen sasapan ni dosa, anjaha mangarap do ahu bani parpuhoon ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhan simagira. Amen. Paima itangar hita kesaksian sebagai penguat iman hubanta kuria ni Tuhan, puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 247, bait 1 pakon bait 2. Haleluya nomor 472, bait 1 pakon 2. Seng adong na dob songon Ham. Sonari bere panorang hubani nasiam na sihol padaskon kesaksian iman, ase bere panorang. Bapa inang na ihaholongi ni Tuhanta, 2 minggu na salpu hanami mambahen pardalanan hu Eropa. Ganupan iahapkon hanami halani pasu-pasu ni Tuhan, janah panramotionni do boi ilangkahkon hanami das bani tujuan na dob isura-surahon hanami, sonai homa sehat mulak pajumpah pakon nasiam. Adong dua hal iahapkon hanami na sibagihononnami na bage kesaksian imannami, sonaha panramotion ni Tuhan hubannami. Parlobei ma ai tingki hanami memasuki negara Swiss. Dapot hanami informasi bahwa cuaca cerah pada saat ai. Jadi kemungkinan bebas do hita mangidah das hu puncak gunung na penuh salju ai, sonai ma nini tour leader nami. Janah iahapkon hanami tongon cerah, cuman memang anggo alogo marombus borgoh do tumang. Janah boi do ilangkahkon hanami das hu atas, age pe lang pake mardalan ahi hanami tene, halani adong do alat sonari pake kabel kar, janah panatapan ai pe homa domma idingdingi pake kaca na tobal, sehingga lang pala terasa kencang ni angin. Age pe terasa tong borgoh. Boi inikmati hanami ai, janah boi puji hanami Tuhan, halani boi diida hanami dolok na sonai banggal ni kasar, janah martutup salju, tapi songon na lembut idahon. Ai ma pangidah parlobei tene. Mulak hanami i pardalanan kira-kira sadari menuju Italia, dapot hanami informasi humbani hasoman nami, team leader. Ia dapot message WA humbani hasoman ni tour leader perusahaan na legan, na mangkatahon, aha pe lang boi ididah hanami i Swiss nini. Hape tiba-tiba ro badai salju pada hari berikutnya. Jadi golap ma haganup. Ijai ma hanami memuji Tuhan. Tuhan memang mengasihi kami dan memimpin perjalanan kami sehingga kami bisa menikmati ciptaan-Nya. Begitu baik Tuhan itu pada kami. Ai ma na parlobei. Paduahon, ketika hanami masuki halaman Basilika Santo Petrus, hanami i Vatikan, hanami sangat songon na putus harapan mangidah buei ni jolma. Tontu gati do ididah hita tene i TV. Bahat do tumang jolma ijai, janah bolak do tumang ai. Jadi, ihatahon tour leader ma, hanjai do hita masuk nini, sebelah kiri. Laho ma hanami hujai mardalan i nanget-nanget, hasoman nami, kebetulan adong do hanami 12 halak Kristen. Nasida do ma parlobei das i ujung ai, hanami mardalan dope nanget-nanget. Ijai ma au hanami songon na maruntol. Boi do nani masuk hanami hu bagas, domma das hanami ijon Tuhan. Sonai ma dalan hanami terus sampai ibani pintu masuk, parmasuk ni rombongan. Ro ma nini tour leader on, "Pak, kita harus dari ujung sana masuknya." Hudidah ma sekitar 100 meter lebih ra, marbaris jolma antri lima lapis. Anggo hanami hujai antigan nari mulak. Terus nini bana, biasana adong do ijon na manjual tiket skip line, calo-calo. Tapi lang adong homa jumpahku nini. Sungkun ma lobei gan petugas na i ningku. Isungkun ma. Oh, tidak bisa, harus mundur ke sana nini. Jadi hutorihi pe da nini. Tapi au berpikir, lang mungkin mulak hanami hanjon Tuhan, domma han alamanmu hanami. Maningon das do hanami hu rumahmu. Hubaranihon ma manungkun petugas nai, halak Italia, ihatahon sidea memang halak Italia on da kasar-kasar do nini. Huhatahon ma, hanami sihol martonggo hu bagas, tapi inang on maborit naheni, tolong ma lobei hanami ningku. Lang huboto atap aha ihatahon marbahasa Italia, tapi ibuka bana ma portal ai, masuk ma hanami, langsung ma hu ruang security pemeriksaan, langsung ma marbaris ma hu bagas hanami. Adong dope kira-kira 15, 20 minit nari ase masuk. Das hanami ibagas, ibagas ai ma hanami tangis sambil martonggo. Maka mamuji Tuhan. Engkau Tuhan betapa baik buat kami. Dan lang adong na mambege hanami kan, halani buei ni jolma, tapi hanami rup martonggo i tongah-tongah ni gereja ai. Boi hanami papuaskon dirinami bahwa hanami domma das i rumahmu Tuhan, ipuji hanami ijon, itangihon Ham do tonggonami. Halani ai pargogohi Ham hanami untuk selanjutnya. Ai ma singkat ni tonggonami. Dob ai mulak hanami rup pakon hasoman-hasoman na legan. Hasoman na legan memang das do pardalanan ijai. Jadi Bapa Inang, secara singkat pardalanan nami memang lang boi hinsah. Halani ia maningon hutogu-togu do bani pardalanan ai. Sementara hasoman na legan boi do marlingkati. Tapi porsaya do hanami, Tuhan do na manogu-nogu hanami das bani pardalanan na sonai dokahni. Ase tongon anggo iondoskon hita langkahta bani Tuhan, ibagas na porsaya hita hubani, uruponni do hita, topangonni do hita, atap sonaha pe borat ni pardalanan, borat ni hagoluhan on, Tuhan do na manungkoli hita, ase porsaya ma hita bani ai. Sonai ma otik hasaksian nami, cerita na legan boi dope ipadas bani partumpuan na legan. Allah Bapa, sungguh besar kasih-Mu, Engkau selalu hadir dalam setiap langkahku. Sungguh indah ku menjadi anak-Mu, hidup dalam kasih-Mu, kasih yang tak ternilai. Tak sanggup aku membalas kasih-Mu, hanya ini Bapa yang ku bisa. Bapa, terimalah persembahan hatiku, nyanyian pujian kepada-Mu. Ini diriku, jadikanlah alat-Mu, terimalah Bapa persembahan hati. Terimalah Bapa persembahan hati. Terima kasih. Martonggo hita. Puji-pujian pakon tarima kasih sombahkon nami Bamu tongon Tuhan. Bani pangalaman ni goluh nami, bani pardalanan ni goluh nami Tuhan i dunia on. Boi do tongon melalui kesaksian ni keluarga Sintua Jaberkat Purba pakon Sintua Asrida boru Saragi, na pataridahkon holong pakon idop ni uhurMu hubani sidea. Sonai do homa age hubannami tongon Tuhan. Ijin marondos, marpangarapan, marmalas ni uhur sidea. Riap homa pakon hanami kuriaMu GKPS Cililitan on. Pengalaman iman na ibobahon sidea, Pengalaman iman haporsayaon nami do homa in, ale Tuhan. Ondos ma homa bannami pangkopkopon-Mu, haganup tinompa-Mu tunduk do hubani kuasa-Mu. Pengalaman, hasaksian, hagoluhan ni keluarga sintua nami on, ondos ma homa hubannami kuria-Mu GKPS Cililitan secara menyeluruh. Diatei tuma sombah nami Bamu tongon Tuhan, ibagas Jesus Kristus Tuhan, sihophop janah sipaluah hanami. Amen. Tarpuji ma Tuhan marhitei kesaksian na domma itangar hita, menjadi penguatan iman ma hubanta jemaat ni Tuhan, janah ipasu-pasu Tuhan ma hita haganupan. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 248, bait 1 pakon bait 6. Sonari tangar hita persembahan pujian, na parlobei persembahan pujian dari alumni USU, yang kedua nanti persembahan pujian humbani seksi Bapak. Shalom. Selamat hari Minggu ma Bapak Inang. Kami dari Paduan Suara Ikatan Alumni USU di Jakarta sekitarnya akan mempersembahkan dua lagu pujian yang berjudul Great is Thy Faithfulness dan He Taught Me. Semoga lagu persembahan kami menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Hubani nasiam seksi bapa, dob konsi ai holi hubani keluarga almarhum Doloksen Sitobu. Salom. Hanami seksi bapa padaskon lagu pujian na marjudul Tarima Kasih Ma Tuhan. Lang dong na boi bai goluhon, arapkonon ai pitah Ham. Ai ganup do i pitah holongmu, padaskon au bai nuan on. Sedo gogoh ge pambahenanki, mambahen au boi tongtong soni. Pitah Tuhan pangajamanki, tarima kasih ma Bamu, Tuhan. Humbai gok ni uhurhu, hupadaskon Bamu tarima kasih bai ganup holongmu. Ibere Ham do panorang hubangku, tarima kasih ma Tuhan. Ham do na boi laho patorsahon ganup na dong bai goluhkon. Lang tung gogohki ge pingkiranki bai haganup rencanamu. Sedo gogoh ge pambahenanki, mambahen au boi tongtong soni. Pitah Tuhan pangajamanki, tarima kasih ma Bamu, Tuhan. Humbai gok ni uhurhu, hupadaskon Bamu tarima kasih bai ganup holongmu. Ibere Ham do panorang hubangku, tarima kasih ma Tuhan. Tuhan. Ai gok ni uhurhu hupadaskon Bamu tarima kasih bai ganup holongmu. Ibere Ham pe panorang hubangku, tarima kasih ma Tuhan. Humbai gok ni uhurhu hupadaskon Bamu tarima kasih bai ganup holongmu. Ibere Ham pe panorang hubangku, tarima kasih ma Tuhan. Tarima kasih ma Tuhan. Shalom, banta ganupan. Selamat hari Minggu. Ijon hanami keluarga besar almarhum Sintua Emeritus Dolok Sen Sitopu padaskon salam sehat hubanta ganupan. Hanami sihol padaskon kesaksian pujian ibagas ibadah sadari on, halani martarima kasih janah mengucap syukur do hanami bani Tuhan Naibata, iramoti Naibata do hanami mandompakkon na masa, halani songon na iboto hita piga-piga ari na lewat, domma ialop Tuhan Naibata, Bapa hinaholongan ni uhur nami, hinaholongan ni uhur hita ganupan, ai ma Sintua Emeritus Dolok Sen Sitopu. Bani ari 21 Agustus 2025. Janah domma iusuhankon bani tanggal 24 Agustus 2025. Janah das bani sadari on bersyukur do hanami, ibere Tuhan hasehaton. Asi pe borat tumang duka mendalam na ihadapi keluarga nami. Jadi sonari laho mambere kesaksian ma hanami, martarima kasih bani banggal ni pasu-pasu Tuhan hubani keluarga nami, janah sada pesan ni Bapa, ai ma songon ayat ni na torus iteladani Bapa hubani keluarga nami, ai ma Josua 24 ayat 15b. Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Ai ma pesan, ai ma yang menjadi dasar iman nami mandalani rumah tangga pakon keluarga nami. Terima kasih. Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Dia besar, Dia besar, El Shaddai mulia. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Berkat-Nya melimpah, El Shaddai. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Dia besar, Dia besar, El Shaddai mulia. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Berkat-Nya melimpah, El Shaddai. Bila Tuhan menjadi kepala rumah ini, maka berkat kehidupan tercurah selalu. Ya, salom ma banta haganupan, Bapa Inang, sonai homa age na maposo. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Ya, ihatahon hanami selamat beribadah hubanta haganupan. Tarlobih hubani nasiam, na on dope pertama sahali beribadah i rumah ni Tuhanta on, GKPS Cililitan. Selamat beribadah, janah arap do uhur bani kesempatan berikutni, boi hita use riap maribadah. Secara khusus kepada Ikatan Alumni Universitas Sumatera Utara yang tinggal di Jakarta dan sekitarnya, kami menyampaikan selamat beribadah bagi peserta paduan suara IKA USU dan puji-pujian yang disampaikan. Kami juga sangat berterima kasih, kiranya semuanya itu biarlah menjadi pujian dan kemuliaan bagi nama Tuhan, dan paduan suara IKA USU bisa dipakai Tuhan lebih dahsyat lagi dalam pelayanan-pelayanannya di kemudian hari, dan kiranya bukan ini yang menjadi pertama dan terakhir datang ke GKPS Cililitan, tapi inilah GKPS Cililitan, kami menyambut baik, kiranya dalam waktu-waktu ke depan bisa juga datang ke rumah Tuhan, kita beribadah bersama. Sekali lagi terima kasih. Sonai do homa ihatahon hanami terima kasih hubani nasiam na padaskon puji-pujian hubani keluarga besar Sitopu, sonai homa age kesaksian, Tuhan ma na marsangap, Tuhan ma na tarmulia bani haganupan kesaksian pakon puji-pujianta, janah pargogoh ma ibanta homa menghadapi ari-ari ni pargoluhanta tene. Bapa Inang hita haganupan, na songon penegasan warta jemaat banta bani minggu sadari on, Minggu 15 dob Trinitatis, Minggu tanggal 28 September 2025, ibasahon hanami, itegaskon hanami sebagai berikut. Na parlobei ma ai pasal barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Inang Hotmauli Rostiana Purba, ai ma inang simatua ni Bapa Lihardo Purba, inang boru Sinaga, jemaat tahun sektor 3. Bani hari Sabtu tanggal 20 September 2025, i Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta. Janah iboan do jenazah ni orang tua ai hu huta, hu huta Saribu Dolok Simalungun, janah domma isuanhon bani ari Kamis tanggal 25 September 2025 i huta Sipolin. Domu hujai ase tetap hita boan bani tonggonta, ase keluarga ni tenading ni inang on podas tarapoh. Na berikut ni Bapa Inang sonai homa age na maposo pasal pandidion na mapansing. Iadongkon do pandidion na mapansing i gerejanta on ai ma bani ari Minggu na roh 5 Oktober 2025, domu hujai hubani hita orang tua, na sihol padidihon niombah bani panorang ai, ase boi ma mendaftar tene janah mandihuti parguruan bani sadari on, ai ma Minggu tanggal 20 September 2025, silup dobkonsi ibadah minggu kedua on selesai ya. Selanjutni Bapa Inang daftar nama peserta na marguru 25, songon na dob ipatugah bani piga-piga minggu na dob salpu, bahwa bukaonta ma kelas pembelajaran anak marguru tahun 2025, ai ma bani bulan Oktober 2025 na roh, domu hujai domma tercatat dan terdaftar 15 anak niombahta, na sihol mandihuti peserta pembelajaran marguru 2025 ai, songon na adong bani daftar tene. Domu hujai anggo adong dope humbani hita na niombahta sihol untuk mandihuti pembelajaran ai, ase boi ma homa mendaftar bani ari sadari on. Na selanjutni ai ma pasal anggota baru. Mulai sadari on Minggu tanggal 20 September 2025, domma terdaftar menjadi anggota jemaat i kuriata on ai ma sada keluarga, Bapa Praja Kristianto Hamonangan Sinabang, suami, pakon Inang Helen Yulistrisia Christian Lingga, ai ma inang, asal jemaat ai ma hun GKPS Brastagi, Resort Kabanjahe. Alamat ni sidea i Jakarta on ai ma i Jalan Arus nomor 36, Cawang, DKI Jakarta, Kota Jakarta Timur. Janah masuk ma keluarga on bani pelayanan sektor 5. Domu hujai ase pangindoan hanami hubani keluarga on, anggo maribadah bani ibadahta on ase jongjong ma tene, ase tanda kuriata. Ya, terima kasih, selamat datang, ya, menjadi anggota baru Jemaat GKPS Cililitan. Selanjutni Bapa Inang hita hasoman haganupan, anggota baru na selanjutni mulai sadari on Minggu tanggal 28 September 2025, adong ma terdaftar menjadi anggota jemaat, dua na maposo i kuriata on, ai ma na parlobei, na margoran Saron Moses Jaya Saragih, alamatni ai ma i Jalan Guru Serih 2A nomor 30 Cijantung, Pasar Rebo, Jakarta Timur, asal jemaat ai ma hun GKPS Getsemane, Resort Raya Kota, Distrik 2, janah masuk ma bani pelayanan sektor 4. Hubani Saron Moses Jaya Saragih, anggo beribadah bani ibadah siang, ase jongjong ma homa i tempat, ase tanda kuriata. Ya, selamat datang Moses. Saron Moses Jaya Saragih. Na selanjutni ai ma na maposonta na paduahon, na margoran Henry Mahaendra Girsang. Alamatni ai ma i Jalan Kolonel Sutomo 2 nomor 34, Kebon Pala, Makassar, Jakarta Timur. Asal jemaat ai ma hun GKPS Negara Resort Sipitu Huta 1, Distrik 3, janah masuk ma bani pelayanan sektor 1. Hubani Henry Mahaendra Girsang, ase jongjong ma. Ya, selamat datang dan selamat bergabung menjadi anggota, menjadi jemaat, keluarga besar Jemaat GKPS Cililitan. Selanjutni Bapa Inang sebagai tingting na paduahon, domma terlaksana ibagas na dear parpadanan laho marhajabuan niombah ni kuria, ai ma na margoran Erlan Doarta Saragih, niombah ni Bapa Jamansen Saragih Ondi, tinubuhkon ni Inang Robeti Siregar, pakon tunanganni ai ma Yeni Ekaristi Purba, niombah ni Bapa Pendeta Marsen Purba, tinubuhkon ni Inang Tialam Simbolon, hun kuria GKPS Bandar Sakti, Resort Tebing Tinggi 2, na iadonghon i GKPS Bandar Sakti, Resort Tebing Tinggi 2, bani ari Sabtu tanggal 20 September 2025. Domu hujai, pamasu-masuon marhajabuan sihol iadonghon bani ari Sabtu tanggal 4 Oktober 2025, bani pukul 10 WIB i GKPS Bandar Sakti, Resort Tebing Tinggi 2. Domu hujai ase hita tonggohon, niombah ni kuria in, boi terlaksana acara pamasu-masuon marhajabuan bani panorang ai. Hubanta haganupan, untuk pengingat banta bahwa pasal partonggoan pangapohon kuria, sihol iadongkon hita do partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga tinading ni Bapa Sintua almarhum Doloksen Sitopu, ai ma na sihol pamasahonta bani ari sadari on, Minggu tanggal 20 September 2025. Silup dob konsi selesai ibadahta on, i lantai 2 GKPS Cililitan. Hubanta haganupan, ipangindohon hanami, ase sirsir ma hita mandihuti roh bani partonggoan pangapohon kuria on. Sonai do homa partonggoan pangapohon kuria na paduahon bani minggu na roh, bani tanggal 5 Oktober 2025, silup dob konsi selesai ibadah minggu kedua bani panorang ai, i lantai 2 GKPS Cililitan iadongkon hita do homa pangapohon kuria hubani keluarga Bapak Jack Girsang, Inang Desi boru Munte. Domu hujai pangindohon hanami hubanta haganupan kuria ni Tuhanta, ase roh homa bani partonggoan pangapohon kuria ai. Na selanjutni ai ma pertukaran mimbar PMJ dan guru sekolah minggu. Songon na domma ipatugah bani minggu na salpu bahwa bani ari Minggu tanggal 5 Oktober 2025, iadongkon hita do tukar mimbar pelayanan pimpinan majelis jemaat pakon guru sekolah minggu i Distrik 7, janah PMJ pakon guru sekolah minggu hun kuriata GKPS Cililitan, ai ma mangidangi hu GKPS Bandung PDAM, janah hu jemaatta on GKPS Cililitan, ai ma PMJ pakon guru sekolah minggu na hun GKPS Citeureup, Cibinong tene. Domu hujai ase tonggohon hita haganupan acara tukar mimbar PMJ pakon guru sekolah minggu on boi mardalan ibagas na dear. Janah domu hujai, domma homa itontuhon siparugas bani pertukaran mimbar pelayanan Distrik 7, na hun GKPS Cililitan hu GKPS Bandung PDAM, na martugas ai ma siparambilan Bapak Sintua Sarlen Saragi, siparagenda ai ma Bapak Sintua Sonang P. Sinaga, siboan doding ai ma Bapak Sintua Marihot Nainggolan, janah dihut do homa tim vokal grup Bapa na laho mangidangi memberikan kesaksian pujian bani ibadah ai i GKPS Bandung PDAM. Adong pitu halak tene hun Bapa. Kemudian hun guru sekolah minggu GKPS Cililitan na mangidangi hu GKPS Bandung PDAM, ai ma adong 10 halak untuk mengajar lima kelas di GKPS Bandung PDAM bani tanggal 5 Oktober 2025. Janah hubanta pe homa, hun PMJ GKPS Citeureup Cibinong na mangidangi hu kuriata, ai ma bani ibadah minggu kedua bani tanggal 5 Oktober 2025 ai, ai ma songon na adong bani slide tene. Janah guru sekolah minggu GKPS Citeureup Cibinong na mangidangi hu GKPS Cililitan adong walu halak, janah ai ma holi na mangajar opat kelas na adong bani kelas anak sekolah minggu na adong i kuriata. Selanjutni Bapa Inang, itegaskon hanami bahwa bani ari sadari on iadongkon hita do rapat orang tua niombah na laho marguru. Ya, jadi domu hubani tugah-tugah nongkan ai na ipadas hanami bahwa bani bulan Oktober bukaonta ma kelas pembelajaran, janah bani ari sadari on iadongkon hita do pertemuan atau rapat orang tua ni niombah na laho marguru. Siluk dobkonsi selesai ibadah minggu siang on, holi i lantai tolu. Janah bani rapat on roh do homa holi hun Pokja Parguru Malua Katekisasi dan Pendalaman Alkitab ni kuriata on, ai ma Pokja PKP tene. Ya, selanjutni Bapa Inang, partumpuan lansia. Iadongkon partumpuan lansia bani hari Sabtu tanggal 4 Oktober 2025 pukul 9.30 WIB pagi i gerejata on GKPS Cililitan lantai sada. Domu hujai hubani nasiam orang tua nami lansia, ase roh ma nasiam bani partumpuan lansia on, marsiarahan ma nasiam tene haganupan. Untuk seksi kategorial Bapa, PA seksi Bapa iadongkon bani hari Kamis tanggal 2 Oktober 2025 pukul 19 WIB sampai selesai i lantai sada GKPS Cililitan, janah harap uhurta bahwa hita Bapa GKPS Cililitan boi homa roh bani PA Bapa on. Kemudian humbani seksi inang, iadongkon do PA seksi inang GKPS Cililitan, ai ma na ipamasa bani hari Rabu tanggal 1 Oktober 2025, ai ma imulai bani pukul 17 WIB atau pukul 5 sampai selesai. Pelaksanaanni i ruang sekolah minggu lantai sada GKPS Cililitan. Domu hujai ipangindohon hanami hubani nasiam inang i kuriata on ase boi ma homa mandihuti PA ai. Janah tugah-tugah na berikutni masih humbani seksi inang pasal kebaktian lapangan seksi inang Resort Cililitan, na sihol sipamasaon bani hari Sabtu pakon Minggu 11 dan 12 Oktober 2025 i Wisma PGI Cisarua Bogor. Ya, batas pendaftaran ai ma 2 Oktober 2025. Ase hubani nasiam inang, boi ma mendaftarkon diri, ase boi dihut bani kebaktian lapangan seksi inang Resort Cililitan ai. Hubani seksi na maposonta, diingatkan bahwa hari ini tanggal 28 September 2025 akan diadakan partonggoan na maposo GKPS Cililitan dengan tuan rumah Jeremy Damanik dan Jehu Damanik pada pukul 14 WIB sampai dengan selesai. Untuk itu, kepada na maposo supaya dapat hadir dan mengikuti partonggoan na maposo GKPS Cililitan ini. Dan kemudian untuk anggota baru dan juga iuran dan yang terkait dengan na maposo kita bisa kita lihat di dalam slide. Dan kemudian untuk seksi sekolah minggu, pertukaran mimbar se-Distrik 7, sehubungan dengan pertukaran mimbar se-Distrik 7, maka dalam rangka untuk mempersiapkan guru sekolah minggu dalam pelayanan ini, maka pada hari ini, Minggu tanggal 28 September 2025, pukul 19.30 WIB sampai dengan selesai, melalui Zoom meeting, akan diadakan sermon untuk pembelajaran untuk anak sekolah minggu dari tanggal 5 Oktober 2025. Dengan pembawa firman yaitu Pendeta Jan Kris Haryanto Sinaga. Domu hujai kepada guru sekolah minggu agar bisa mengikuti acara ini. Kemudian na selanjutni, Bapa Inang, on ma goran-goran ni guru sekolah minggu GKPS Cililitan na melayani i sekolah minggu GKPS PDAM Bandung bani tanggal 5 Oktober 2025. Selanjutnya. Kemudian on ma homa goran-goran ni pelayan guru sekolah minggu GKPS Citeureup, Cibinong na melayani i sekolah minggu GKPS Cililitan bani tanggal 5 Oktober 2025. Hita haganupan untuk partonggoan sektor bani Jumat tanggal 3 Oktober 2025. Na parlobei ma ai untuk sektor 1, na manjabui ai ma keluarga Inang Welmi Damanik, alamat pelaksanaan partonggoan ai i GKPS Cililitan lantai 1 gereja town, janah sektor 2 ai ma i rumah ni keluarga Bapak John Haryanto Sipayung, na manjabui ai ma keluarga Bapak John Haryanto Sipayung, Inang Boru Manulang, dan pelaksanaanni ai ma gereja town GKPS Cililitan lantai 3. Dan kemudian untuk sektor 3, na manjabui ai ma keluarga Bapak Marwan Purba, Inang Boru Sinurat, na ilaksanahon i Jalan Dr. Ratna nomor 31D, Jati Kramat, Jati Asih, Bekasi. Janah hun sektor 4, na manjabui ai ma keluarga Bapa Sintua Welman Purba, Inang Boru Simanjuntak, na pelaksanaanni ibaen i GKPS Cililitan lantai 2. Dan kemudian untuk sektor 5, ai ma oleh pengurus sektor 5, na pelaksanaanni ibaen i lantai 3 GKPS Cililitan. Na terakhir sektor 6, ai ma na manjabui keluarga Bapak Rudianson Sipayung, Inang Riosa Boru Turnip, na pelaksanaanni ibaen i Jalan Karya Raya, Susukan, Jakarta Timur. Domu hujai Bapa Inang ase roh ma hita bani partonggoan i sektorta be bani panorang ai. Sonai ma Bapa Inang hita haganupan na songon penegasan warta jemaat banta, Tuhan ma na mamasu-masu pargoluhanta, ase sada ma hita ibagas tonggo. Martarima kasih do hanami hu Bamu Tuhan Naibata Bapa nami, Tuhan na isombah hanami ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Na ipasada Ham dope hanami tongon Tuhan bani panorang on, na laho padaskon puji-pujian nami Bapa bani ibadah nami on. Tuhan Naibata Bapa nami, domma ipadas hanami puji-pujian nami marhite doding na ipadas hanami tongon Bapa. Jadi persembahan nami ma in Bapa hu lobe-lobemu. Janah marmulia marsangap ma goranmu tongon Tuhan bani haganupan puji-pujian na iadongkon hanami. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on roh do hanami marunduk ni uhur use hu lobe-lobemu tongon Tuhan. Manonggohon hanami haganupan tongon Bapa, keluarga demi keluarga, tarlobih Bapa hubani keluarga Na marpusok ni uhur tongon Tuhan, ai ma keluarga Bapak Lihardo Purba, domu bani piga-piga ari na dob salpu tongon Tuhan, marujung goluh inang simatua ni hasoman nami on, janah iboan do jenazahni hu huta tongon Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, bere Ham ma hagogohon humbani keluarga in tongon Tuhan, ase margogoh sidea tongon Bapa ibagas menghadapi masa duka na ialami sidea bani panorang on. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami do haganupan tongon Tuhan, program-program kerja ni kuriamu, na dob ibasahon hanami nongkan ai tongon Tuhan, marhitei tingting na ipadas hanami. Bage do tongon Tuhan rencana ni kuriamu, na sihol tongon Bapa silaksanahonon nami. Elek nami hu Bamu tongon Tuhan, bere Ham ma pargogoh bennami, kemampuan bennami tongon Tuhan, mamparsiaphon haganupan pelayanan nami in, boi ihadirhon hanami, na paling tang sidearan tongon Tuhan, bani pangidangion in, bani panorang ni tongon Tuhan. Janah Ham ma na marsangap, Ham ma na marmulia tongon Bapa, bani haganupan program-program kerja na silaksanahonon nami. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami do homa Bapa haganupan jemaatmu na hadir bani panorang on. Marpasu-pasu ma Ham bennami haganupan tongon Tuhan, na roh bani ibadah on. Aha pe pergumulan nami tongon Tuhan, ibotoh Ham do haganupan in. Isuhuthon hanami ma in hu lobe-lobemu Bapa. Bere Ham pargogoh hu bennami haganupan, ase margogoh hanami ibagas menghadapi ari-ari ni pargoluhan nami. Pemenang do hanami tongon Tuhan, halani ibere Ham do semangat bennami, pargogoh bennami, aha pe tongon Bapa pergumulan, tantangan na ihadapi hanami bani pargoluhan nami on. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami do homa Bapa niombah nami na marsikolah. Bapa, iserahon hanami haganupan niombah nami in hu lobe-lobemu. Martarima kasih do hanami tongon Tuhan, bani niombah nami na boi marsikolah, sedo halani gogoh nami in tongon Tuhan, tapi pangurupionmu do, pasu-pasumu do in tongon Tuhan. Bapa, ase marhorja ma Ham, bani tondi pakon pingkiran ni niombah nami in na marlajar tongon Tuhan i tempat ni bei, ase ipake sidea ma tongon panorang na dear in tongon Tuhan untuk meningkathon pengetahuan ni sidea, janah bani ari na magira tongon Tuhan bani panorang ni, boi ma ipake sidea haganupan ilmu na iparlajari sidea in untuk hamajuan ni pargoluhan ni, untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami do homa na maposo nami tongon Tuhan, bani haganup parhorjaan ni, ronsi hanami pe tongon Tuhan. Pasu-pasu Ham ma haganupan horja na madear Bapa na ihorjahon hanami, ibagas keterbatasan ni pingkiran nami, ibagas mangkorjahon horja nami, Ham do tongon Bapa andalan nami tongon Tuhan, na mambere habisukon, hikmat, pengetahuan, keberanian bennami Bapa ibagas mengambil sada keputusan, ase ibagas haganupan horja nami in tongon Tuhan, boi iahapkon hanami pangkasomanonmu, panramotionmu, pasu-pasumu bani pargoluhan nami marsada-sada. Tuhan Naibata Bapa nami, malas do uhur nami bani sadari on tongon Tuhan, bage do puji-pujian kesaksian na itangar hanami tongon Tuhan, janah riap do hanami tongon Bapa pakon hasoman nami, Ikatan Alumni Universitas Sumatera Utara, na adong i Jakarta pakon sekitarni, malas tumang uhur nami tongon Bapa bani pandodingon ni sidea, pamujion ni sidea hu Bamu Bapa i tongah-tongah ni i lobe-lobe ni jemaatmu on. Bapa, semakin margogoh ma jemaatmu haganupan, pasu-pasu ma in tongon Bapa bani partondion nami, bani paruhuron nami, penguat ma in tongon Bapa bani pargoluhan nami, janah hasoman nami on pe tongon Tuhan, Ikatan Alumni Universitas Sumatera Utara on, pake Ham ma tongon Tuhan sidea lebih dahsyat bani pelayananni, ase marhitehon puji-pujian, tim paduan suara na iadongkon sidea tongon Tuhan, Boi ma in manjadi pamujion, hasangapon, hamuliaon bani goran-Mu. Tuhan Naibata Bapanami, itonggohon hanami do hu lobei-lobei-Mu tongon Tuhan bangsa pakon negaranami. Iboban hanami Bapa hu lobei-lobei-Mu, ibagas haganupan tongon Tuhan aha na ihadapi bangsa pakon negaranami on. Bere Ham ma tongon Bapa hasadaon ni uhur hubannami rakyat Indonesia, ase boi hanami tongon Bapa saling marsihaholongan, saling membangun tongon Bapa ibagas keberagaman na ibere Ham bennami tongon Tuhan. Boi hanami hidup saling berdampingan ibagas holong na humba-Mu, janah tongon Bapa, pimpinan ni negaranami pe tongon Bapa, bere Ham hagogohon, habisukon, hapintaron, ibagas mamimpin negaranami on Bapa dengan penuh kesabaran, ase marhitei on in tongon Bapa, haganupan cita-cita ni negaranami on Bapa, boi iaphon hanami rakyat na sejahtera, boi iaphon hanami keadilan i tongah-tongah ni pargoluhannami. Bapa, tongkin nari sihol ma hanami manangar Ambilan na Madear, hata-Mu tongon Tuhan na ipadas ni juak-juak-Mu penginjilnami. Tuhan Naibata Bapanami, bere Ham ma tongon Bapa hikmat parbinotoan na humba-Mu bani inang penginjilnami on, marsora ma Ham marhiteisi tongon Tuhan, janah on ma Bapa hauhurannami tongon Bapa ibuka hanami i lobei-lobei-Mu. Jadi ma tongon Bapa uhurnami on manjadi ianan ni hata-Mu, janah boi ma holi in bertumbuh tongon Tuhan marbuah hata-Mu bani pargoluhannami. On ma Bapa tonggo elek-eleknami, malas ni uhurnami Bapa bani sadari on bani ibadahnami on. Ipadas hanami ma on Bapa, janah sempurnahon Ham ma on tongon Tuhan, ibagas Kristus Jesus hanami martonggo, mangelek martarima kasih hu Bamu. Amen. Sihol jaloonta ma hata ni Tuhan, na ipadas juak-juak ni Naibata, ai ma inang penginjil Rosmalina boru Damanik, ase hubanta kuria ni Tuhan, pasirsir hita ma uhur ampa pingkiranta, mandoding hita humbani doding Haleluya, nomor 249, bait 1, bait 2, pakon bait 5. Haleluya. Terpuji ma Ham Tuhan, Bapa na mangkaholongi hanami. Ijon hanami kuria-Mu, na tongtong siholan bani kuasa ni hata-Mu na marhidorat in. Ungkap do nuan uhurnami, laho iparsahapkon Ham, halani ibotoh hanami, Tuhan sungguh mengenal setiap pribadi yang hadir di sini. Tidak ada yang terselubung di hadapan Tuhan. Maka kami merindukan sapaan-Mu ya Bapa. Sempurnakanlah hidup kami senantiasa di dalam kuasa firman-Mu. Dan hari ini biarlah kami boleh dituntun di dalam kuasa firman untuk sebuah kehidupan baru. Karena kami percaya di dalam Tuhan hidup kami sempurna. Urapi hamba Tuhan yang menyampaikan kebenaran firman Tuhan, setiap kami yang mendengarkan firman-Mu diberkati atasnya. Marsahap ma Ham Tuhan, domma sirsir hanami manjalohon hata-Mu. Amen. Shalom, hubanta haganupan. Apa kabar? Luar biasa. Ya, secara khusus ada saudara-saudara kita datang dari, ya, alumni USU Medan, ya. Shalom. Semuanya sehat? Semua sukacita? Amin. Iya, jadi baiklah, di hari Minggu, Minggu 15 setelah Trinitatis, kita akan disempurnakan ungkapan syukur kita, pujian kita di dalam kebenaran firman Tuhan. Jadi firman Tuhan yang akan menyapa setiap kita yang hadir di sini diambil dari kitab Lukas. Lukas 16, ipungkah humbani ayat 19 das hubani ayat 31, agak panjang ya, tapi kita akan baca bersama. Saya sudah siapkan di slide dalam dua bahasa, bahasa Indonesia dan juga bahasa Simalungun. Dear ase domma ipasirsir teks di slide, kita akan membaca. Saya akan awali di ayat 19. Kita mulai. Kita akan membaca secara bergantian. Ada seorang kaya yang selalu berpakaian jubah ungu dan kain halus, dan setiap hari ia bersukaria dalam kemewahan. Silakan. Dan ingin menghilangkan laparnya dengan apa yang jatuh dari meja orang kaya itu. Malahan, anjing-anjing datang dan menjilat boroknya. Orang kaya itu juga mati, lalu dikubur. Dan sementara ia menderita sengsara di alam maut, ia memandang ke atas, dan dari jauh dilihatnya Abraham dan Lazarus duduk di pangkuannya. Tetapi Abraham berkata, "Anak, ingatlah bahwa engkau telah menerima segala yang baik sewaktu hidupmu, sedangkan Lazarus segala yang buruk. Sekarang ia mendapat hiburan dan engkau sangat menderita." Kata orang itu, "Kalau demikian, aku minta kepadamu, Bapa, supaya engkau menyuruh dia ke rumah ayahku. Tetapi kata Abraham, "Ada pada mereka kesaksian Musa dan para nabi, baiklah mereka mendengarkan kesaksian itu." Kita bersama di ayat 31. Kata Abraham kepadanya, "Jika mereka tidak mendengarkan kesaksian Musa dan para nabi, mereka tidak juga akan mau diyakinkan, sekalipun oleh seorang yang bangkit dari antara orang mati." Kita lanjutkan dalam bahasa Simalungun. Adong ma sada halak na bayak, na marpakean beledu sigerger, ampa hiou siputih na alus, ari-ari do ia marpesta. Iparsinta uhurni do mangankon rima-rima, na mardabuhan humbani meja ni halak na bayak ai, tapi baliang do na roh mandilati bayohni ai. Anjaha hun nagori toruh ai, iananni mandagei na parngit ai, mangkawah ma ia hu babou. Gabe iidah ma bani na daoh si Abraham ampa si Lasarus i abinganni. Tapi nini si Abraham ma, "Ingat ma ambia, na dob ijalo ho na madear, sanggah manggoluh ho. Tapi anggo si Lasarus on, na marparngit do, anggo nuan apohon ma ia ijon, tapi mandagei na parngit mando anggo ho." Nini ma use, "Anggo sonai do, hupangindo ma bamu ompung, suruh ham ma ia hu rumah ni bapa. Tapi nini si Abraham ma, "Adong do bani sidea surat ni si Musa ampa nabi, ai ma itangihon." Kita bersama di ayat 31. Tapi ibalosi ma, "Anggo seng itangihon sidea si Musa pakon nabi-nabi, seng anjai baloson ni sidea, age adong na puho humbani na matei." Demikian kita sambut dengan lagu Hata-Mu ale Tuhanku Arta Siharganan ai. Hata-Mu ale Tuhanku, arta siharganan ai, sai palompon ai uhurhu, Sekali lagi shalom hubanta ganupan. Nah, jadi hita ganupan, minggu kita hari ini ada topik yang menghantar kita memahami tentang satu hal, yaitu Tuhan peduli kepada kaum lemah. Sari do Jahowa bani halak na galek. Nah, coba kita lihat bagaimana Tuhan memperdulikan orang yang lemah, halak na galek. Sonaha do Ia mansarihon goluh ai. Bani beberapa minggu yang lalu kita sudah mendengar bagaimana Tuhan memelihara burung yang tidak menanam, tidak menuai, tetapi dia bisa hidup dengan bersukacita. Lalu bagaimana Tuhan juga menunjukkan bahwa bunga ni silundat jingisan marimbang baju ni si Salomo. Semua Tuhan pelihara. Nah, hari ini ada satu topik yang juga mengingatkan kita bahwa ternyata dalam kehidupan ini, siapa pun kita adalah Tuhan sangat mengenal. Tuhan tahu apa yang terjadi. Tuhan peduli tentang apa yang kita alami. Amin. Coba kita cek dulu seperti apa itu. Nah, di dalam nats yang sudah kita baca tadi, berikut ada gambar orang kaya. Nah, dalam cerita sebenarnya ini adalah bagian dari, ya, perumpamaan, limbaga. Sonaha Naibata laho menjelaskan tentang seharusnya manusia hidup di dunia ini, ya, dia harus mengerti bagaimana dia harus hidup dengan dirinya dan juga dengan orang lain. Untuk itu, dari kisah yang disebutkan di sini, orang kaya yang hari-harinya tadi disebutkan dalam nats kita, pakaiannya, ya, pakaian yang sangat linen, yang sangat halus. Setiap hari dia berpesta, bersukacita, menikmati semua keindahan yang dia punya. Kira-kira orang kaya ini marga apa ini, ya? Ya, marga apa coba? Marga Saragih? Iya, bisa juga Saragih, Damanik, Purba, ya. Tapi sayangnya ini orang kaya ini, ya, kurang bijak menyikapi hidupnya, ya. Coba kita cek. Pertanyaannya, apakah salah menjadi orang kaya? Tidak. Nah, tetapi kita lihat bagaimana dia memiliki, ya, cara hidup yang tidak dikehendaki oleh Tuhan. Tuhan izinkan dia memiliki semuanya. Dia punya harta, dia punya wibawa, dia punya kuasa. Semua apa yang dia inginkan dia bisa gapai. Hari-hari dia berpesta, mengundang banyak orang. Mungkin dalam konteks kita sekarang, hari-harinya, lifestyle-nya ini adalah orang yang, ya, berhura-hura, berpoya-poya, tanpa memikirkan, ya, bagaimana dia harus menjadi seorang yang berdampak kepada sesamanya. Ya, mungkin dalam konteks kita, saya nggak tahu, mudah-mudahan kita punya tidak seperti ini lifestyle kita, misalnya hari-hari kita totap marpoya-poya, dugem dan segala cara na dong i tanoh on, kenikmatan-kenikmatan dunia yang selalu ditawarkan kepada setiap orang. Ya, mudah-mudahan kita nggak penikmat itu. Kenapa? Karena memang itu sangat berbahaya. Ketika harta, ya, takhta, dan mungkin, wow, selalu dikaitkan dengan wanita. Padahal pria juga ada, ya, seperti itu. Itu sering dikategorikan, itulah cara hidup yang keliru. Berkat boleh ada, kuasa boleh ada, jabatan semua boleh ada. Itu hanya titipan bagimu. Itu milik Tuhan yang dipercayakan untuk engkau pakai, untuk engkau manage, engkau pelihara, supaya itu sebenarnya Allah punya maksud. atas semua titipan itu kepada-Mu. Bukan seperti orang kaya tadi yang hari-harinya berpakaian luar biasa dan berpesta ria ke mana-mana tanpa ada sesuatu yang menjadi wujud, ya, hidup yang dikehendaki Tuhan. Terus satu lagi, digambarkan di sini tadi si kaya. Ini disebutkan namanya. Kalau dalam nats kita disebutkan seorang pengemis bernama Lazarus, on marga homa ma on. Anggo on benar-benar marga Sitopu do ra on. Marga Sitopu. Ya, jadi di sini di penggambarannya adalah dia seorang yang sangat terbatas. Saya cuma melihat ketika membaca nats ini, ini keluarganya di mana ya gitu ya. Ini kan seorang laki-laki, maka disebutkan ambia gitu ya. Mana keluarganya ini? Kok bisa hari-harinya ada di, ya, emper-emper ni si orang kaya itu dan meminta, menunggu rimah-rimah, sisa-sisa makanan si kaya tadi untuk bisa mengisi perutnya. Hari-harinya dihabiskan seperti itu. Yang diharapkan ada sisa itu, tetapi yang datang baliang do mandilati boroknya. Sedih kalilah hidupnya ini. Sudah badannya penuh dengan luka, enggak ada yang peduli untuk memberikan dia makan. Bahkan setiap orang yang berpesta, tiap hari dia berpesta, tapi tidak pernah memberikan apa yang diharapkan si Lazarus ini. Nah, inilah kesenjangan yang terjadi antara dua, si kaya dan si miskin. Sampai sekarang pun masih kita merasa ada praktek yang seperti ini di bangsa dan negara kita. Untuk itu, apa kata firman Tuhan? Saya nggak panjang-panjang lagi marambilan karena sudah di jam 11.30. Ya. Lalu karena tadi sudah banyak pujian, sudah banyak kesaksian, itu ambilan na maharga. Itu adalah firman yang hidup dari kesaksian hidup. Maka nats kita ini hanya menyempurnakan. Pertanyaannya, di dalam nats kita, siapa yang disebutkan dengan orang kaya? Kalau disebutkan siapa, berarti menunjuk kepada personal. Kalau kita paham, kalau dalam kategori dunia, orang kaya adalah orang yang memiliki banyak hal. Dia punya ini, punya itu, semua yang ada di dunia ini kita katakan dia punya. Itu dunia. Tapi ada satu hal, jangan lupa. Anggo isobut nokon ai orang kaya yang memiliki angka ondeng na dong i tanoh on. Itu, ya, sering endingnya itu kepada murka dan celaka. Kenapa? Kalau hanya untuk kenikmatan dunia, memang akan menghancurkan. Tetapi kita juga memahami siapakah yang disebutkan dengan orang kaya secara rohani. Tadi duniawi. Orang kaya secara rohani adalah begini. Mungkin Tuhan titipkan banyak hal juga kepadanya. Dia punya harta, dia punya jabatan, dia punya semua. Tetapi semua yang Tuhan titipkan kepadanya bukan hanya untuk dirinya. Dia akan membagikan itu kepada orang lain. Maka yang disebutkan dengan orang kaya adalah orang yang memberikan hidupnya, orang yang merasakan bahwa apa yang dia punya adalah milik Tuhan, yang dia juga harus bagikan kepada orang lain. Ai ma anggo isobut halak na bayak, ai ma isungkun do halak na legan pasalsi. Kalau orang kaya hanya ada dalam tembok hidupnya sendiri, itu bukan orang kaya. Tapi orang kaya adalah apa yang dia punya dapat dirasakan oleh orang lain. Itu yang mau digali dari nats kita ini. Ya, apa yang kita punya mungkin berbeda-beda, tetapi ingat, yang kita punya ini bukan milikmu. Itu hanya titipan Tuhan sepanjang engkau sebelum menghembuskan napas terakhir. Setelah dihembuskan napas terakhir, itu semua tinggal. Ya kan? Nah, sebelum itu terjadi, kekayaan orang yang beriman itu, setiap apa yang dia punya, pikirannya, hartanya, apa pun yang dia punya, dia akan, ya, bagikan. Dia akan peduli kepada siapa saja, karena menurut dia itu titipan baginya yang akan dipakaikan olehnya memuliakan Tuhan lewat pelayanan hidupnya. Ini yang tidak terjadi pada orang kaya yang dalam nats ini. Dia hanya berpoya-poya menikmati semua kenikmatan dunia. Padahal di depannya ada seorang yang sangat membutuhkannya. Tapi matanya tertutup, hatinya tertutup, dan dia tidak peduli tentang semua itu. Sesungguhnya itulah yang disebutkan dengan orang miskin. Jadi kaya dan miskin bukan ditetapkan oleh apa yang ada, hitungan berapa, ya, kekayaan seseorang. Tapi ketika kita, siapa pun kita, apa yang Tuhan izinkan kita punya, bentuk apa pun itu, seberapa pun itu, itu adalah titipan Tuhan yang Dia akan pakaikan untuk memuliakan Tuhan kembali. Amin. Nah, siapakah orang miskin yang disebutkan juga? Jadi orang miskin itu, ya, ai ma nongkan na isobut hita, mungkin dia punya banyak, tetapi dia tidak berbagi kepada orang lain. Untuk itu, hidup egois, tidak peduli, tidak care dengan orang lain, ini bisa terjadi sampai sekarang. Mungkin juga di dalam rumah ada praktek ini. Ya, di dalam keluarga bisa ini terjadi. Sekarang ini, zaman IT ini, ada banyak orang-orang yang muncul menjadi orang-orang yang sangat egois. Dia hanya hidup untuk dirinya. Dia hanya sibuk atas dirinya. Bahkan kita temukan ada banyak anak-anak muda yang gak peduli lagi sama orang tuanya. Dia hanya hidup enak sendiri. Dia sudah punya pekerjaan, punya uang dan semua, tak peduli lagi dia sama orang tuanya. Atau juga sebaliknya. Ini tantangan besar loh bagi kita sekarang. Jadi kalau orang sudah hidupnya egois, tidak peduli, tidak care dengan seisi rumah atau dengan tetangga atau siapa pun itu, itulah sesungguhnya orang miskin. Untuk itu firman Tuhan mengingatkan kita hari ini. Coba kita lihat, ya, baru lagi kita saksikan kerusuhan yang ada di Nepal. Sadis, bukan? Itu kenapa terjadi seperti itu? Karena para pemimpin-pemimpin yang menurut mereka tidak peduli kepada rakyatnya. Mereka dengan segala gaya hedonnya, sementara rakyatnya menderita dan miskin. Itu juga yang tergambar ketika kita menyaksikan di negara kita ini bulan Agustus yang lalu. Beberapa hari setelah kita merdeka 80 tahun, terjadilah pembakaran sana sini atas nama DPR dan segala hal yang terjadi, pembakaran sampai triliunan kita rugi. Orang meninggal dan seterusnya. Bahkan mungkin kalau kita memang bisa lihat gaya hedon yang seperti ini, ya, ini memang menyengsarakan rakyatnya. Nah, coba kita lihat tadi bacaan di kitab Yeremia. Di sana dikatakan tentang Raja Joyakim, ya, bahwa dia adalah seorang raja yang luar biasa, ya, menyakiti hati Tuhan. Yang dia lakukan, maka kata pertama tidak disebutkan, "Bursik ma ho, celakalah engkau." Ya, kenapa? Karena ternyata tadi kita dengar dalam bacaan itu adalah dia sebagai raja mendirikan istananya. Dia hadirkan kayu ares dari Libanon. Kita tahu ya, kayu ares adalah yang the best, number one, nomor satu quality-nya. Sehingga ketika membangun bait suci Allah di Jerusalem, Salomo hadirkan kayu ares dari Libanon untuk membangun bait suci di Jerusalem itu. Nah, ini si Joyakin juga hadirkan kayu ares untuk membangun tahtanya. Lalu bukan hanya itu, warna aha nokena icet? Wow, icet ma istananya warna sigerger, warna merah, cobalah. Arogan banget itu. Bisa rumah istana warnanya merah, jarang ya. Jarang do biasanya warna merah. Itu hanya ada di kelenteng dan di ketika ada gong xi fa cai gitu ya. Tapi kalau bangunan istana warna merah kayak langka tuh. Itu menggambarkan tentang arogansi hidupnya. Yang paling parah, dia memperbudak rakyatnya. Begitu mereka dipekerjakan untuk membangun istananya, tak satu pun yang dibayar upahnya. Itu kan tadi yang kita baca di dalam kitab Yeremia itu. Luar biasa. Maka apa hukuman yang disebutkan di ayat 19 tadi dikatakan, dia akan mati seperti binatang, diseret, dicampakkan, bahkan keluar Jerusalem. Kalau tadi di Nepal, pemimpinnya juga ada yang dibunuh, ada yang segala macam. Memang kadang-kadang kita berpikir, hidup ini sementara, terus ngapain sih arogan banget? Bahkan mengandalkan kekuasaan, mengandalkan semua harta yang dia punya dan ya mendiskriminasi orang. Saya kira ini praktek kehidupan yang jauh dari apa yang Tuhan inginkan. Untuk itu hari ini firman Tuhan sangat tegas kepada kita semua. Kalau Tuhan masih izinkan kepada kita hari ini, kita masih punya nafas hidup, kita masih punya keluarga, pekerjaan, atau apa pun yang kita punya. Jangan sampai kita pakai untuk praktek melukai hati Tuhan. Coba ya, kita pikir ini apa yang digambarkan dalam orang kaya tadi. Ketika mereka sama-sama mati, ternyata yang kaya dengan yang miskin sama-sama mati. Nah, tapi membedakan di sini adalah yang mati orang kaya tadi, dia ada di neraka. Terus si Lazarus tadi ada dalam gendongan Abraham. Coba, sudah di neraka masih komplain terus. Sudah di neraka masih komplain dia terus. "Eh, Abraham, bilang dulu sama si Lazarus itu biar dicelupkan dulu jari-jarinya supaya diteteskan sama aku. Ai domma horah tumang dilahkon ini." "Ah, ho kan domma iahapkon ho enak tumang ketika kamu hidup. Sementara dia, cobalah kau tidak berikan makanan kepadanya." "Eh, anggo sonai Ompung Abraham, suruh ma. Suruh ma na pagolpahon, masih ada lagi lima saudaraku di sana, supaya tidak menjadi seperti aku ini." Masih mau memerintah dia coba. Ya kan? Padahal udah di neraka. Baru Abraham bilang apa tadi? "Eh, kan sudah ada sama mereka firman Tuhan. Ya, ada kitab, ada Taurat, kitab Nabi, kitab Musa, sudah hadir dan sudah berusaha si parambilan ai padaskon hubani. Tapi kalau dia nggak mau mendengar, ya sama saja gitu." Lalu, "Age sonai Ompung Abraham, tolong ham ma. Anggo boi humbani na," iparentah patoluhalihon. "Anggo boi patuduh ham ma hubani, kan adong do halak na dob ma mulak manggoluh humbani na matei, orang yang sudah bangkit. Tolonglah suruh dia kepada saudaraku itu, keluargaku itu." Ya, perintah, perintah, perintah. Lalu Abraham bilang, "Laho aha pe na dong i tanoh on, mulak manggoluh pe ganup na dob matei ai, Laho padaskon hubani sidea anggo seng itangihon. Makanya hati-hati ya, mendengarkan firman Tuhan pun, kalau hanya performance saja seperti ini, nggak nyampe ke hati, nggak nyampe dihidupi, rasanya itu sia-sia. Ini buktinya. Porini pe ia pabogeihon tong surat ni si Musa, nabi-nabi, markoar-koar laho patugahkon, kalau nggak didengarkan, nggak diterima. No, nggak punya dampak. Maka itu yang kita pelajari hari ini, firman Tuhan dinyatakan kepada kita semua yang hadir di sini. Ya, kalaulah tadi semua apa yang kita ekspresikan lewat pujian, setialah gitu ya tadi lagu itu, apalagi humbani bapa ai nongkan ai, ya pitah Ham do pangajamankin katanya, dari yang humbani bapa na mardalani nongkan sidea diberikan kesempatan menyaksikan kebaikan Tuhan, Tuhan yang menjadi penolong sonai humbani keluarga Sitopu, bahwa El Shaddai, Allah Maha Besar untuk merangkai setiap kehidupan. Dan itu yang kita mau hari ini. Setiap kita, mari disempurnakan hidup yang terbatas ini. Mari pakai segala potensi yang Tuhan izinkan kita punya, atas apapun itu prestasi, prestise, entah apapun yang kita punya, mari arahkan itu semua untuk memuliakan Tuhan. Maka dikatakan dalam Matius 25 itu, ya, apa yang kamu lakukan terhadap saudaraku yang hina, yang lemah, yang miskin, itu adalah kamu melakukannya kepadaku. Jadi semuanya nyata kok bagi Tuhan. Gak ada yang terselubung. Lalu lakukanlah yang terbaik seperti yang berikut ini. Kita mungkin tidak dapat melakukan apapun itu di hadapan Tuhan secara verbal, tapi kita bisa buktikan bagaimana kita berkarya kepada saudara-saudara kita. Karena ketika kita melayani kepada orang-orang yang sangat membutuhkan, itu sama dengan melayani Yesus. Amin. Dan Mother Teresa pernah katakan seperti ini. Tuhan tidak bertanya berapa jumlah ijazahmu, berapa jumlah harta yang kamu hasilkan, tapi Tuhan akan bertanya, berapa banyak orang yang kelaparan yang engkau kasih makan? Berapa banyak orang yang kesusahan yang engkau tolong? Itulah wujud iman yang hidup, sama seperti tema GKPS sampai dengan 2030 ini. Gereja harus hadir, siboan pasu-pasu anjaha sari. Gereja harus hadir menjadi berkat dan harus peduli. Care kepada keadaan dimanapun kita hadir. Dan ada satu kata, silakan. Filantropi. Apa itu? Filantropi itu adalah di mana seseorang merasa dia harus melakukan, mempersembahkan sesuatu yang terbaik kepada orang lain, baik waktunya, baik uangnya, baik keterampilannya, ilmunya, semua apa yang dia bisa, karena dia terpanggil untuk berbagi, care kepada orang lain. Dan itulah sesungguhnya kehidupan yang diharapkan dari orang-orang bergereja. Lagu pujian oke, ya, persekutuan oke, tapi gereja yang hidup adalah berdiakonia. Karena jantung gereja yang sesungguhnya ada dalam diakonia, tindakan nyata dan terasa berdampak menjadi berkat dan memberkati. Amin. Terpujilah Tuhan, biarlah kita pulang menjadi orang-orang yang kaya di dalam Tuhan dan berbagi, care, menjadi berkat dimanapun kita ada untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Mari kita berdoa. Sebelum kita berdoa, kita akan angkat pujian ini. Hatamu ale Tuhanku, ondos ma bai uhurhon. kasih ma Tuhan. Domma ondos hatamu hubannami haganupan na humpul on, urupi, ajari, ase haganup ma hanami mangkagoluhkon hatamu in. Lang pitah itangar, tapi ihorjahon. Ai ma tenger ni uhurnami bani minggu sadari on. Biarlah kami tampil menjadi orang-orang kaya dalam berbagi, menjadi berkat dan peduli kepada sesama kami. Karena kasih yang sesungguhnya adalah kasih vertikal, mengasihi Tuhan, dan kasih horizontal, mengasihi sesama. Itu wujud iman yang hidup. Maka ajarkan kami menyatakannya dalam kehidupan kami setiap hari, di mana pun kami berada. Tarima kasih ma bani hatamu Tuhan na dob ijalo hanami bani panorang on, martonggo do ma hanami hubani haganupan na masa i tongah-tongah ni kuriamu. Terkhusus ma i Tuhan hubani na hinaholongan nami yang dalam sakit penyakit dan juga ada dalam pemulihan. Bapa Paber Simarmata, Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, Inang Situarisma Saragih, Inang Samina Saragih, Inang P. Boru Pangaribuan, Brina Damanik, Bapa Suesdin Saragih, Bapa Sintua Jamulianer Saragih, Bapa Broni Girsang, Bapa Darwin Munte, Inang Sintua Rosmawati Purba, Inang Normauli Boru Purba, Jeriko Nainggolan, dan juga Joni Girsang. Tuhan, kami percaya ganup do ibotoh Ham pasal na hinaholongan nami on. Sura-sura nami, tenger ni uhur nami, Ham do sumber ni hamalumon hubani sidea. Tuhanlah tabib yang sungguh memberikan kesembuhan kepada saudara-saudara kami ini, dan Tuhan berikan hikmat kepada para medis, obat-obat yang dipakai, juga nutrisi yang dikonsumsi, ro siganupan keluarga yang menopang, jemaat yang selalu berdoa. Pasaut Ham ma tongtong harosuhmu yang terbaik hubani ganupan na hinaholongan nami. Sonai homa orang tua nami na lansia, Sintua Emeritus D.A. Purba, Sintua Emeritus Mariani Sinaga, tongtong ma ramotkon Ham uhur pikiran ni sidea dengan keterbatasan bani ganupan langkah pakon na legan, Ham hadir untuk menopang dan memberkatinya. Sonai homa atap adong kuria i tongah-tongah nami na menginginkan, berharap akan keturunan, Tuhan hadir, berikan hikmat supaya jalan Tuhan adalah jalan yang terbaik. Sura-sura na madear totap ma gabe hasangapon Bamu. Bani ganupan rangkaian kegiatan yang akan dilakukan sepanjang minggu ini, kami percaya atas pertolongan dan berkat Tuhan, semuanya akan berjalan dengan baik untuk memuliakan Engkau. Dalam kasih-Mu kami berdoa dan mengucapkan syukur. Amin. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, panorangni ma hita sihol padaskon malas ni uhurta marhiteihon ni na manggalang, ase paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 150 ayatnya yang ke-14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata anjaha galari ma bagah-bagah bani Sitimbulan in, sonari ondoskon hita ma galanganta. surga. Tiada yang kuingini di bumi, hanya Kau. Tak kuandalkan kekuatanku, namun yang pasti Kau tetap selamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya. Selamanya. Hanya Kau milikku di surga. Tiada yang kumiliki, hanya Kau. Tak kuandalkan kekuatanku, namun yang pasti Kau tetap selamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya. Selamanya. Hanya Kau milikku di surga. Tiada yang kuingini di bumi, hanya Kau. Tak kuandalkan kekuatanku, namun yang pasti Kau tetap selamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya. Hanya Kau milikku di surga. Tiada yang kuingini di bumi, hanya Kau. Tak kuandalkan kekuatanku. Ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Dodingkon hita Huondoskon Bani Jesus Haganupan Diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do hasangapon sadokah ni goluhkon. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do Misir ma nasiam, janah gabe siboan pasu-pasu ma ham, anjaha sari bani ganup halak. Mulak ma hita ibagas damei, anjaha jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen. Shalom, selamat hari Minggu ma hubanta ganup. itu baik, sungguh baik bagiku. Ditunjukkan-Nya kasih setia-Nya. Dia menyediakan yang kuperlukan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan-Nya padaku. Kasih setia-Nya tak pernah berubah, dulu, sekarang, dan selamanya. Ajaiblah kuasa dalam nama-Nya. Yesusku luar biasa. Allah itu baik, sungguh baik bagiku. Ditunjukkan-Nya kasih setia-Nya. Menyediakan yang kuperlukan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan-Nya padaku. Kasih setia-Nya tak pernah berubah, dulu, sekarang, dan selamanya. Ajaiblah kuasa dalam nama-Nya. Yesusku luar biasa. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, sai monang hita on. Marhasoman Jesus, marhasoman